Ukikutana na mtu barabarani iko anazungumuza, usishangai, iko na mambo mengi kichwani, na usizanie kama mtu wote mwenyewe unapishana naye kwa barabara anaangalia, lakini hakuone. Macho yake iko mbali, iko anaona mbali. Sababu gani? Kwa sababu ndani ya maisha kuna shida tofauti yenye watu wanakutana nayo, ndio tunaita misalaba. Na wimbo mmoja unasema juu ya Getsemani. Getsemani, Yesu alilia, Getsemani, Yesu alilia, yale matatizo unayopitia ndugu yangu, we msalaba, yale magumu yote ya magonjwa, ile mateso yako ya maisha, misukosuko ya dunia, hii hali ya hewa maishani, Yesu anasema ni msalaba. Ndio maana akasema, njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Unajua hii kutongoza sio kuoa. Maisha ya wapendanao katika telefoni sio unyumba. Getsemani, Yesu alilia, yale maisha ya njaa siku zote, magonjwa nyumbani, unateseka, hali ya hewa mbaya kila siku, kazi nyingi, mchoko unasonga, Yesu alilia. Getsemani, Yesu alilia. Nakwambia na wewe, chukua msalaba wako, utoto kwa mama yako, hapana kulea mikono. Getsemani, Yesu alilia. Watu wengi wanalia kilio cha samaki, machozi haionekani kwenye anapita. Unazania iko sawa, kumbe machozi inamjaa. Yale magumu yote unayopitia, yale mateso yako unayokusunga, yale shida na matatizo katika maisha, kazi mingi pale, mchoko kila siku, Yesu alilia. Getsemani, Getsemani, Yesu alilia. Nakwambia hivi, Mungu anakujua tena anakupenda. Beba msalaba wako, usiukate, usiutupe. Usiukate ule msalaba, usikimbie ule msalaba, usiangushe ule msalaba. Yesu alilia, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Getsemani, Yesu alilia. Yale mateso yote mume wako anayokutesa, vumilia, ni msalaba. Ile returnage ya mke wako, vumilia, ni msalaba. Watoto wanasumbua katika maisha yao, vumilia,
uwaombeni msalaba. Mume wa kutongoza tongoza fasi yote, vumilia ni msalaba. Getsemani, Yesu alilia,